Phoing kaham joto friends rokno. Naidi aisiri siri nijer kaimani khumrokno barjak nukhe bwswk se bwkha swrang. Haini bagwi tini khe ang bachak khe na khum kaijak se guri nai mana gra barjak naithothok nuk tongbai hwnkhe ba. Lai tabuk khe ang mui sungnai lai tini dalokno. Yang khe sikang buk sungnai ta. Oklai phuru miya phuru kamo, miya phuru se. Miya phuru masa Pitra bazar thango ta, hwnkhe Pitra bazaro twima dalok tamo hwnbo paite khe twima dalok hwnkhe mono tak twima dalok sungnai ha. Oro khe moso, rosum, piyaj kisa khe paste khaijak. Oro nai rwnai khe mokhe sikang buk rwnai tei sikang buk kolok Pitra bazar tongmani. Mono kisa ang rwnai oro saka. Obo rwino hwnkhe oro twima dalok riyok khe kisa khe rwkhe hwnkhe sikang bugo khe kisa riyok sa sa kok khe rwna. Current thang pailang khe watwi ni si hwnkhe ba mwnak ma flashlight rok si ka sungma tong sio. Yang flashlight rok rojak hwnkhe flashlight rojak phano video khailang kisa mwnak nukjago ta hwnkhe ba flashlight ma rwpailang. Tamono sungnai ang sungbai. Nai yang khe twima dalok yang kholoi sro ham rok songwi. Tabuk yang sikang buk rok songmani hi karai boksa rw phila ha. Sikang buk kisa si bo si sikang buk kolok belai khe hwlwi bo ta kisa khe no kisa khe ser kai pe kisa sing sing khe khana rok phano chakhai chakhai miya bai chakhai cha muchung hwnkhe ba chakhai chajaknai hinkhe kainwi kaitham aro rw phila hwnkhe ba aswk sing si. Lai sikang buk molo ha. Kisa pwtwi gwnang khe narwknai ta, kisa peda khe narwknai ta. Moso riyok sa sa khe thik no songcha nai naimani. Yang khe naidi. Twima dalok mo sipai hai yang khe. Ang bo molo ha kari sina. Kisa kisa peda ha khe narwk ha. Jobo jobo kwrang khe bo. Wng phiya se kusuwi doi phai yang bo hwnkhe aswk thojong no ta kisa peda peda khe. Thothok thok wngkha hwnma ble ani sikang buk mui. Teibo thok phano teibo songcha nai nini. Tamo kari sinai. Thaichuk komo bangmani. Tini khe kono mete khe ayo ano nangnai. Bathroom sat sat aswk kha khodi. Ano nangnai ta kha khodi. Bwthai bangmani sinai de kwcham kwcham. Okhli ura sam ole. Thung be khokba bini kota. Ano nangnoi. Ang khagra in tola sa ji yak bai ma sokmani no. Ayo. Motor sok lai kwthung pha tei spe bene. Kwthwng ya sak bai hamle. Omo toro sok lai mani thung apa song pai bai ni ha. Miya pros urasa khak aya nangnai no. Hai tokhrai sidi ko gonta bukhuk de nang tumo. Ani kolok kong no nadi hwnkhe bole. Hai khe ba bukhrai. Le, as kwbang thaichuk ma laila ha. Bwthai bwla kotorma kotorma. Komoma se hatang ba chokra khe pekhok spai bela ha. Khe baksa kisa aswlang hai rokno bwkhakna bela komo wngkha. Idi komo kwthwng re re sa si buphang chukmani chokra khe pekhok spai bai. Gamla kotorma bai se gamla sa ma laila. Aswk bang ha. Pekhokjak mang se je ang oro sat kha kasao yak bai khakmani khe motor khe ba. Abo wng bai ta kaham khe mal ha motor khe chokrai nai rok khe tong hi. Pekhokjak mang se hi elo ala rok mang se pai bai si. Kaham kaham se logo logo chai ang khe mo yong rok chai bai khana rok cha rok khe se wngnai. Nai di. Aswk kwbang ma laila ha. Tei si tong kho kuchugo phunukna. Kuchuk mani nukjak bai liya. Oh, ya tong kho. Yang bwtwi ini kwbang kho si bwle. Upai ni gila sale leng hai ni gila kwrwi kha. Mo hai kha. Thaisa thuisa thang sio. Lei aswk kwbangma lai lahan thaisuk. Omo khe je phatejak ta kuchuk kuchung chokhrai mani, omo khe sat saka tong tei khakmani, je sat saka chokhraini hai kisa. Obo wngbai ta je kuchung chokhraini phano tongo baksa. Hwnkhe baksa oro kwthwng kisa aswlang bo tong bai bo. Naidi, omo khe kaham kaham ha ta je pekhokjak kwrwi khe kwchwng kaham kaham. Oro khe baksa pekhokjak bo tongo, baksa pekhokjak ya tongo. Oro pekhokjak bangkuk jaga o khe. Oro khe pekhokjak kwrwi.